Governu aloka millaun 12 ba Komisaun Altu Nivel Institusionál prepara ba vizita Sua Santidade Papa Francisco mai Timor-Leste. Governu liuhusi reuniaun Konsellu Ministru, kuarta-feira ne'e, loron 28 fulan Fevereiru, tinan 2024, iha Palásiu Governu Dili. Governu liuhusi reuniaun Konsellu Ministru delibera atu autoriza despeza ho montante dolar amerikanu millaun 12 husi fundu kontinjénsia ba vizita Sua Santidade Papa Francisco. Alokasaun orsamentu millaun 12 ne'e ho objetivu atu organiza di'ak liután preparasaun ba vizita Sua Santidade ne'e. No Santa Sé apresia ho preparasaun Timor-Leste nian hodi simu vizita Papa Francisco ne'ebé sei mai Timor iha tempu badak. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.